tua tau npua teb dab neeg thiaj li tuag tas pab. Nyob zoo tsoom phooj ywg thiab cov niam cov txiv nrog rau tsoom mloog sawv daws txhua leej txhua tus. Ua tsaug thiab zoo siab koj tseem qee sia koj lub sij hawm rov qab los koom mloog kuv nyob rau txoj ntawm no thiab. Nyob li txoj kuv yuav muab tham txuas ntxiv ntawm no, kuj yog tus txiv hlob Vam Tswb yog tus muab txoj no tuaj thiab. Txiv hlob Vam Tswb kuj tham hais tias nyob li qhov xwm txheej no yog tshwm sim nyob rau cov pog cov yawg los yog nws niam nws txiv lawv uas thaum cov laus lawv los mus nyob rau lub qub zog Hav Pom los yog qub zog Kub Hnyiab los mus rau lub zos tshiab uas zos Pob Ntsaum ntawd, mas yog ib qho teeb meem uas tshwm sim tau qaub ib ce thiab txaus ntshai kawg. Kom kuv ua tub ho muab nws txoj no coj los tham tso plhuav rau sawv daws tau mloog thiab ua ib qho kev paub. Yog li ntawd nyob rau sij hawm no ces kuv yuav muab tus txiv hlob Vaj Tswb txoj no coj los tham rau sawv daws tau mloog. Cia kuv muab tham sawv cev li kuv yog txiv hlob Vaj Tswb tham kiag, sawv daws mloog los thiaj li nkag siab zoo nyob rau txoj kev tham ntawm no thiab. Es cia kuv muab pib xws li ntawm no. Raws li txiv hlob Vaj Tswb nws tham, nws muab pib li no nawb. Lub xyoo los yog lub caij lub nyoog uas muaj qhov xwm txheej no, yog kuv niam kuv txiv kuv pog kuv yawg los mus rau cov kwv tij cov laus sawv daws los mus nyob rau sab ntawm uas zos Hav Pom. Lawv los nyob rau lub zos Hav Pom no mas sawv daws twb los mus nyob ntev, tab sis raws li kuv txiv thiab kuv pog lawv tham qhia, lub sij hawm uas muaj tej xwm txheej no twb yeej tsis tau yug peb cov me nyuam, mas lawv los mus nyob rau lub zos Hav Pom no mas twb los nyob ntev lawm nawb. Ces nyob rau ib xyoos ntawd, tawm plaws lub caij ntuj qhuav qhuav thaj tsam li lub uas 3 hlis ntuj ntawd, 9 hlis lawm lauj, ces tsis paub hais tias xyov tes yog me nyuam yaus txhoj pob los xyov tes yog ua li cas. Ces hnub ntawd ces sawv daws kuj mus luaj teb lawm ces o, nyob hauv vaj hauv tsev ces tshuav cov laus thiab tshuav tej me nyuam yaus xwb. Ces thaum tav tav su ntawd ces tsis paub hais tias xyov tes yog ua cas, cua hlob hlob thiab ces o, ua cas pa taws ncho lug nram qab zog. Ces nyob rau nram qab zog nrad ces cov zos mas sib ti nkwb nkaus, pem hauv zos no mas cov tsev ces ho sib. Ces xyov tes hluav taws kub qhov twg los mus ces txais vaj txais tsev, txais rau tej txhab, o, cooj qaib los mus rau tej nkuaj npua, tawg plij plij ploj ploj. Cov niam cov txiv cov hluas muaj zog kho ces mus liaj mus teb luaj teb tag lawm, tshuav cov laus xwb. Ces cov laus tsis paub ua cas ces o, tsuas yog coj tej me nyuam khiav. Thaum ntawd mas dej mas nyob deb deb puag nram kwj ha xwb, muaj los muaj thoob puav raj puav nyob rau hauv tsev. Ces yeej muab tsis tau tej dej ntawd los mus tua hluav taws thiab thaum no hluav taws ces kub vaj kub tsev ces nplaim ces nto plaws ntuj xwb lauj. Cua nrov voog nrad tuaj ces o, khiav twb yuav tsis yeej. Ces cia li kub lawv lub zos ntawd tag li no na, seem los tsuas seem yim puav uas nyob deb deb rau puag tom tej ntug zej ntug zos xwb. Plawv zos mus rau qab zog hauv zos ces ciaj hluav ciaj tshauv tag. O, mam li tso cov me nyuam los mus yog cov laus mam li mus raws, o, cov tub nyab cov hluas mus liaj mus teb los txog ces quaj kua muag tsis los li na, tsis paub ua cas. Txom nyem heev lauj, tshuav ces tshuav tej qaib tej npua lawm xwb. Vaj tse me khaub ncig khaub ncaws, khaub hlab nplej pob kws, o, me khoom cuab yeej cuab tam ces kub hnyiab lawm tag li ntag. Tsis tshuav ib qho dab tsi li, tshuav kiag cev ris tsho uas hnav nrog lub cev xwb. Ces lawv nyob tsis tau rau lub zos Hav Pom, ces lawv thiaj li sib cog khiav los yog tsiv tawm ntawm lub zos Hav Pom ntawd los mus rhawv dua ib lub zos tshiab uas lawv hais tias nyob rau tom zos Pob Ntsaum. Lub zos Pob Ntsaum no mas tos lawv hu zos Pob Ntsaum vim rau qhov tias nyob kiag rau ntawm lawv hauv zos ntawd mas muaj ob lub pob ntsaum loj loj luaj nkaus ob chav tsev nyob txawb ua ke kiag rau ntawm lawv hauv zos. Ces lawv ua kiag vaj tse rau nram qab pob ntsaum ntawd nram qhov tiaj. Ces lawv txawm muab lub zos no siav hu npe hu zos Pob Ntsaum no na. Yog li no, lawv los mus nyob rau lub zos Pob Ntsaum no, thaum ntawd mas kuv txiv, kuv yawg, kuv pog, kuv niam lawv sawv daws thiab. Sawv daws cov niam cov txiv yeej coj sawv daws tej me tub me nyuam rov qab los mus rhawv zej rhawv zos ua vaj ua tsev nyob rau lub zos tshiab, los mus ua liaj ua teb, mam xeem los mus yuav me khaub yig khaub ncaws, mam khwv tom qab no mus yuav lauj kaub tais diav, rov qab los mus ua lub neej tshiab tshiab, mas txom nyem tshaj plaws no na raws li kuv txiv lawv tham. Mas thaum ntawd ces nyob rau hauv kuv txiv lawv zos tshiab uas yog zos Pob Ntsaum no, kuv txiv lawv txawm muaj ib tug yawg. Tus yawg no mas lub npe hu yawg Txoov Thoj. Yawg Txoov Thoj mas yog ib tug neeg khov kho, tes taw nrawm. Yawg Txoov Thoj yog ib tug neeg nyiam nyiam raws npua teb, nyiam nyiam caum kauv. Yawg Txoov Thoj nws tu tau ib pab aub, nws cov aub los cov noob aub no mas yog cov noob aub uas caum caum kauv, caum caum npua teb xwb. Mas yeej pom tsis tau ib tug hneev npua teb hneev kauv, hneev mos lwj hneev sai tshiab qhov twg. Mas cov kwv tij twb sib cog sib yaum mas mus raws tej tsiaj ntawd rau qab zej hauv zos, los nyob rau sab uas zos tshiab zos Pob Ntsaum no ces muaj muaj npua teb muaj muaj kauv no na. Mas yawg Txoov Thoj lawv mas lawv mus raws kauv raws npua teb tas li xwb. Ib hnub no mas tej thaum mus txog ob lwm, sawv ntxov mus ib lwm, twb tua tau los lawm los tsis txaus li thiab, tav su dua noj su tag nrho xwb. Hnov hais tias ib tug hneev npua teb nyob tid no mas coj aub nroo ntws mas mus puav mas mus raws tua npua teb li thiab. Tej hnub no mas tua tau txog li ob tug peb tug npua teb. Lawv txawm caum caum npua teb li no ces cov tsiaj uas npua teb kauv no los qus qus ces kuj txawj ntshai ces kuj khiav. Ces lawv los mus nyob rau lub zos uas tshiab zos Pob Ntsaum no tau li ob lub xyoos peb lub xyoos ntawd, ces yeej tsis muaj kauv tsis muaj npua teb lawm, muaj los qus qus lawv raws tsis tshua laib. Yog li no ces yawg Txoov Thoj lawv ho tig rov qab los mus caum kauv raws npua teb nyob rau puag tom uas qub zog Hav Pom uas yog qub zog Kub Hnyiab ntawd. Mas mus ntawm kuv txiv los yog yawg Txoov Thoj lawv zos tshiab ntawd rov qab mus rau tom qub zog Kub Hnyiab mas kuj tsis deb thiab os, mus li ib tag kis laus kev xwb ces mus txog rau tod lawm. Ces lawv nyiam nyiam rov qab mus raws npua teb raws kauv rau tod thiab. Tsis tas li no los sawv daws pheej rov qab mus ua tej qub liaj qub teb, mus cog nplej cog pob kws rau puag tom qub zog Hav Pom los yog qub zog Kub Hnyiab. Ces thiaj poob nthav los mus txog rau xyoo 1965 los mus rau 66 ob xyoos no ntag. Mas thawj thawj xyoo uas xyoo 65 ntawd ces lawv twb mus ua ib cim pob kws. Cim pob kws ntawd siav kiag xwb ces txawm muaj ib tug npua teb. Tus npua teb no mas yeej tsis muaj leej twg pom li na. Thaum thawj thawj ntawd mas tsis muaj leej twg pom li, pom hneev xwb. Tus hneev kuj tsis loj thiab, mas raws li sawv daws tham thiab sawv daws xav ces yeej hais tias yuav tsum yog ib tug maum npua. Yog cov twm npua thiab taw npua mas yuav tsum loj dua ntawd, vim rau qhov tias sawv daws mas yeej raws raws npua teb ces lawv yeej pom pom, pom hneev xwb ces yeej paub tias tus npua no loj li cas loj li cas no na. Ces sawv daws yeej hais tias tus npua no mas tsis loj heev, loj kawg kiag los ntshe yuav yog li ntawm rau taus txhais me ntsis xwb. Yeej tsis yog ib tug twm npua mas yuav tsum yog ib tug maum npua xwb. Cov laus yeej twv tau li no ntag. Thawj xyoo ntawd ces mus ua cov cim pob kws no ces tus npua no los mus noj lawv cov pob kws. Tus npua no mas ntse tas tas li lauj, noj daim no zoj ib ob hmo xwb, lawv paub lawv mus zov kiag ces tsis los li lawm. Mus noj kiag tus pem daim li lawm ntag. Tus pem paub hais tias los noj tus pem dais lawm, zoo siab mus zov mas yuav tau tua. Mus zov kiag hmo ntawd ces tsis los mus noj kiag tus tod dais lawm xwb. Ces cov kwv tij uas lawv mus ua teb nyob rau sab qub zog uas kub hnyiab ntawd ces txhua txhua daim teb pob kws tus npua no yeej los mus noj txhua nrho, tab sis sawv daws zov tsis laib tua. Ces sawv daws txawm tham tham tias ua cas tus npua no es yuav mus ntse tas npaum li. Tej npua uas los mus noj pob kws mas noj tshiab khiav li ntawd mus zov mas los xwb yeej kawg tau tua, ua cas tus ntawd noj tshiab khiav li nag hmo hnub no mus zov ces tsis los lawm, noj noj kiag daim pem toj lawm xwb. Kam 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 sawv daws zov txhua nrho txhua yim, txhua txhua daim teb tsis tau tua. Sawv daws yeej nyoos kiag hais tias tus npua no mas ntse tiag tiag. Ces lawv twb tso tseg ces thaum no los rau tom qab cov pob kws twb pib daj plhaub, cov pob kws twb pib daj plhaub zoo ntais. Ces tus npua ntawd txawm los noj ib tug kwv tij daim pob kws. Los noj ces hnub ntawd nws kuj tsis faj li thiab os, hais tias yuav muaj npua los noj no ces sawv ntxov ntxov tiag. Tus npua ntawd tsis los hmo ntuj, los ntxov ntxov thaum uas pom kev kiag. Nas txawm noj noj pob kws no ces nws txawm mus tua nas tim ntug teb. Ces ua cas nws mus txog rau tom uas yuav ze rau tom ntug teb ces ua cov uas pob kws mas dam nkij nkuaj ho cov qis txoog. Nws txawm xav zoj tias nas noj pob kws tsis lam dam nkij nkuaj li ntawd kag, tsam yog muaj npua. Nws thiaj li ob nyuag ruam tom ntej ces xauj zoj kis pob kws ntawd mus ces ob tug niag maum npua qhuav, maum npua daj rhuv ho txoob ces txhos pauj li ntag no, qhov ncauj qhov ntswg ces ntev dhu. Tab tom ntov pob kws noj ho qhov muag liab ploog. Thaum ntawd ces ho tsis ntsia tus kwv tij Hmoob ntawd, ces tus kwv tij ntawd cia li rauj ntua tib phom nrov poog rau, tua ze li ze ntawd xwb, xav tias ntshe zaum ntua ntawd, ua cas khiav nrov rhuav rau tom hav zoov lawm mus saib, tsis pom ib txog plaub tus qhov twg li ntag no na. Tua ze npaum li ntawd, txawm tsis tuag los yeej sab, yeej yuav tsum pom plaub zeeg tshaws thiab pom ntshav, tab sis mas ua cas tsis pom ntab ntws, tsis pom ntshav tsis pom plaub poob rau ntawd li. Cia li tsis pom qab taug, muab taug zoj ob nyuag plhaw rau tod ces hneev hle hlo lawm xwb. Tso tseg ces ob tug txiv ntxawm los tus kwv tij ntawd los mus tham qhia neeg zej neeg zos, kuv txiv los mus rau kuv yawg thiab cov kwv tij los mus rau yawg Txooj Thoj los cov no tias, ob tus npua ko ntshe yog tus pheej los noj noj sawv daws li pob kws ntag. Mus saib ces tus hneev yeej sib luag zos tus uas lawv tua tua ua ntej ntawd los yog lawv mus zov zov ua ntej. Yog li no thawj thawj xyoo ces los noj sawv daws cov pob kws no txhua txhua daim teb, ces tsis laib tua, ces tso tseg li ntawd ces xyoo tom qab kiag ces lawv rov qab hais tias cov qub teb no zoo nplej zoo pob kws, tsis ua nplej lawm los xij tso rov qab mus nthuav tej nyuag quav nroj ntawd, mus coj pob kws rau, es pob kws thiaj zoo. Lawv rov qab mus coj pob kws rau cov qub teb. Lawv kuj xav hais tias tej zaum tus npua ntawd khiav lawm yuav tsis los, vim rau qhov tias twb tau ib xyoos li ntawd. Ces ua cas thaum cov pob kws rov qab siav ntag, tus npua no zoo li paub paub, rov qab loo los mus noj lawv cov pob kws thiab, yog tus hneev qub luaj nkaus li qub. Sawv daws rov qab sib tham sib ntxhi chis chis chaus chaus tias, tus npua ntawd rov qab los noj pob kws lawm lauj, seb yuav ua cas. Zov tsis tau tua li no ces mus tso aub rau, mus tso aub rau seb puas tiv aub thiab mus tos kev seb puas laib tua. Lawv thiaj li hais tias yog li no ces txhob mus zov lawm, tso mus tso aub xwb seb noj leej twg daim pob kws tshiab tshiab ces mus tso aub rau. Lawv thiaj li mus tso aub rau. Aub yeej muab caum mas tsis paub hais, caum lug toj lug pes rau pem rau nrad, ua nqaj ua nqug. Tus npua ntawd yeej tsis tiv aub ib zaug li na. Dhia tiv dhia mus dhia los ncig mus ncig los ces sab ces nws cia li dhia ntxees hlo roob mus rau tej qho uas deb deb ces neeg mus tsis txog ces ploj ntais lawm xwb. Ces tsis hnov aub ces cuab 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 aub ces lawv tsheej tav su ces aub rov los. Ces xyov tes nws mus nws qhov twg lawm, xav tias muab caum mus deb npaum li ntawd ntshe yuav tsis los noj pob kws lawm. Ob hnub peb hnub tom qab sawv daws tsis nco Faj xwb, rov loo los noj sawv daws cov pob kws ntuaj thuav li qub thiab. Yuav ua cas thiaj tua tau tus npua no lauj? Tus npua no noj mas noj lim lim hiam, noj phem phem thiab. Nws ntov mas lub nws noj nws kuj noj, lub tsis noj ces ntov pob kws vau vig vig vaj vag ntawm tej, pob kws tuag ntuas xwb. Ces siab dhau lawm. Yog li no ces cov kwv tij uas nyob rau ib cheeb tsam ntawm uas qub zog lawv mus ua teb pob kws ntawd ces tsis hais li na, txawm leej twg daim npua tsis tau los noj los hmo no tus no mus zov tod lawm ces sawv daws mus zov qab teb ntug teb uas nyias zov nyias daim teb seb tus npua no puas los puas laib tua. Sawv daws cia li tab meeg mus zov, txawm daim npua tsis los noj los cia li mus zov qab teb ntug teb. Zov ntawd npua los noj pem lawm, zov nram qab teb npua los noj pem luag teb, zov pem luag teb npua los noj tom ntug teb lawm. Ob, tus npua no mas ntse tiag tiag, kam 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 kam. Lawv yeej tsis laib tua thiab. Tab sis nyob rau xyoo uas thib ob los yog xyoo 1966 ntawd ces xyoo ntawd lawv yeej pom tus npua no ib pliag ib pliag. Tej hmo lawv mus zov ces yeej los ntag, los ces tsom teeb qhov mus liab ploog pem tej. Yeej yog tus niag maum npua, tsis yog ib tug uas twm npua los tsis yog ib tug txiv thais npua, yog tus niag maum npua. Pom ib pliag ib pliag pem tej tab sis mas nkaum zog nkaum zog rov qab lawm ces tsis laib tua li thiab. O, yog li no thiaj poob kiag los rau lub sij hawm uas thaum lawv twb muab cov pob kws no ntais tag, es lub sij hawm ntawd mas twb no no lawm lauj, ces ntshe tus npua no nws tsis muaj dab tsi noj tshaib plab ces nws txawm pheej los mus xawb los mus lib raws tej kwj ha ntawd. Ces yawg Txoos Thoj mas ua li hais nws muaj ib pab aub rau rawj npua teb ces lawv thiaj li hais kiag yawg Txoos Thoj hais tias tus npua ntawd mas ntse tiag tiag, lawv raws los raws kuj tsis laib tua, ho zov los zov npaum li ntawd zov tas kev tas tswv yim, pom los tsis laib tua, tua los tsis raug. Ces kom yawg Txoos Thoj coj nws pab aub ntawd tuaj tso lawv tuaj mus raws no na. Ces thaum lawv sib tham li no ces tsis tias tuaj mus raws ces sib tham tsuag tsuag ces tuaj mus xwb hos. Thaum neeg coob neeg ntau li no ces ob tus qhov ncauj nrawm, tus tsis txawj xav yuav hais li cas los muaj. Ib txhia txawm tias, tus npua ko tsis lam yog npua dab ka, ua cas nej yuav ua cuag ko los tsis laib tua, zov npaum li ko los tsis pom, pom los tua tsis raug, es tsis lam muaj khoo, tsis lam yog npua dab ka. Cov hais los kuj hais li no thiab. Cov hais ib txhia kuj hais tias txawm yog npua teb dab los tsis khoo li os. Ntshai tsam tsis pom xwb, yog pom es tsa phom rau lawm mas qob zog xwb ntag. Txawm nws yog npua teb dab muaj khoo npaum li cas los yog tsa phom rau lawm ces yeej nrov nphooj rau xwb. Tus yuav hais li cas los muaj txhij muaj txhua. Thaum no neeg coob cuab aub ntsho tsuam tuaj mus ces tham lom zem ntws ne, kub kub siab ces tham li cas muaj. Yog li no hnub ntawd ces tus yawg Txoos Thoj no tsis hais tias tuaj ces tuaj mus xwb ho txhob ua ntau tsav ntau yam thiab. Yawg Txoos Thoj txawm txiav tau ib ntshua ntawv. Ntshua ntawv ntawd ces yawg Txoos Thoj yeej hais tias npaj tuaj mus tso, yuav tuaj mus fiv, tuaj mus thov xeeb teb xeeb chaw es kom raws tua tus npua lawv cav cav ntawd no na. Yawg Txoos Thoj txiav tau ib ntshua ntawv rau hnab ces txawm tuaj. Tuaj txog rau tom qub zog uas kub hnyiab los yog qub zog hav pom tod ces thaum lawv yuav sib faib kev uas mus zov uas tos kev thiab yuav tso cov neeg mus tso aub ntawd ces yawg Txoos Thoj txawm tshawb tshawb hauv hnab ces tau ntshua ntawv ntawd los. Yawg Txoos Thoj txawm muab ntshua ntawv ntawd coj los hlawv ces nws txawm fiv los yog hu xeeb teb xeeb chaw, hu tej niag dab qub zej qub zos, tej pog tej yawg tej niam tej txiv uas nruam sim nyob rau lub qub zog hav pom ntawd hais tias hnub ntawd lawv yuav tuaj mus raws tus tsiaj ntawd mas kom tej niam tej txiv tej pog tej yawg los mus rau xeeb teb xeeb chaw dab qub zej qub zos ntawd mus tav tus tsiaj ntawd los rau lawv tua txawm yog niag tsiaj dab tsi los tav los rau lawv tua. Lawv tua tau lawm txog vaj txog tsev lawv mam li haus nqaij haus zaub siav siav es coj los mus npwm sawv daws los noj los haus, ua ib tsum mov rau sawv daws no na. Ces tus yawg Txoos Thoj txawm muab ntshua ntawd hlawv tag ces nws txawm npuas npuas thum thum li ntawd tag ces thiaj tias yog li no ces cov aub ntawd yog yawg Txoos Thoj cov, ces yuav tso cov hluas mus no los ntshe aub yuav tsis ncawg ces aub yuav tsis caum. Cia uas cov hluas mus tos hwv thiab uas mus tos pem tej roob mus rau tej ntsaws hav tos puav kom txhua txhua. Es cia tus yawg Txoos Thoj no thiab yawg Txoos Thoj tus yawm yij, nkawd ob kwv tij yawm yij dab laug no nkawd mus tso aub. Ces sib tham haum li ntawd ces sawv daws thiaj li mus tos kev tim tej roob tej hav txhua ntxhia qhov chaw. Tib pliag zoj ntawd xwb ces yawg Txoos Thoj thiab nws tus yawm yij nkawd thiaj li coj loo aub, thaum ntawd mas Txoos Thoj cov aub mas ntshe muaj txog li tsib rau tus thiab ces lawv yeej tsis coj lwm cov poob li os, coj uas yawg Txoos cov ntawd nkaus nkaus xwb. Ces thaum ntawd neeg mus tos kev tag li no ces yawg Txoos Thoj thiab tus yawm yij thiaj li cab loo cov aub rau nram qhov uas tus npua nyob, tso plhuav aub zoj rau tib pliag xwb ces aub txawm siv tom vij vauj vij vauj nram kwj ha qhov ntxhov ntxhov nrad tuaj. Ces cov neeg uas nyob rau ob sab ob ncig ntawd es cov nyob ze cuab tha ces yeej hnov aub tom thiab npua teb yeej nkaug qig qig quj quj nrad no los mas. Lub sij hawm ntawd ces qw zom zaws lawm tiag tias, Ob, tsuag tsuag, aub tiv npua teb nrad lawm lauj. Ces yawg Txoos Thoj thiab nws tus yawm yij mas yog ob tug mus tso aub ces nyob ze rau cov aub ces cov ces yeej mloog rawv seb yawg Txoos Thoj nkawd puas laib tua xwb. Yawg Txoos Thoj thiab nws tus yawm yij nkawd thiaj li nkag nav mus. Nkag nav mus ces ntshe tus npua teb ntawd yeej yog qham tuag thiab los ua li cas ntshe yog hnub ntawd uas yawg Txoos Thoj no nws yeej txiav xyab txiav ntawv tuaj mus thov thiab es ntshe tus npua no thiaj li khiav tsis dhau khiav tsis dim los xyov tes yog ua li cas thiab. Ces ua cas tus npua ntawd khiav ncig muaj ob lwm peb lwm ntawd xwb ces yawg Txoos thiaj paub tau tias tus npua no mas yuav tsis khiav lawm. Yeej ncig mus ncig los xwb no ces yawg Txoos thiaj los nyob kiag rau txoj kab uas tus npua dhia mus dhia los. Ua cas ob lwm peb lwm ntawd ces nrov rig los no tiag. Nrov rig los ces los tib tug maum npua siab ntshua ho tes taw pham phoob, caj ntswm ntev rub ho tawv taub hau tuab npawv. Tawv mas txoom daws cuag li tawv twm kum xwb no na. Nrov rhuav pem los ces txawb nkaus ntawm uas yawg Txoos Thoj hauv ntej. Tam sim ntawd ces yawg Txoos Thoj cia li tsa loo phom tsom ncab ncab txhuam rhuav ntawm uas qab pob ntseg ntawd rau tom uas qab pob tsaig chaw tus npua ntawd ces cia tib zuaj nrov poog xwb no tiag. Ces ua cas tus maum npua teb ntawd tsis quaj tsis rhiab li cia li khwb npho zaum zuav tod ces cia li tuag kiag ntawm chaw ntag. Tib phom li ntawd tag nrho xwb ces aub tsem vij vawj vij vawj los mus txog ces aub cia li nthov tes nthov taw dua cuag li dua pob txha ntawd. Ces yawg Txoos Thoj mam li qw qw ces tus yawm yij mam li khiav los txog. Mas sib hu sib hu tua phom ces cov nyob rau saum roob los mus rau ib sab ob ncig ntawd lawv hnov ces lawv mam nqis zom zaws los. Ces cov xub los txog ces twb los mus zaum tus chaw zaum zaum muab pob tw tag, ces yeej yuav tos kom neeg los kom txhij kom txhua. Ces mam li los muab tus npua ntawd hlais muab sib faib sib pab puv. Ces tos tos ces sawv daws los txhij los txhua ces tus npua twb tuag ntev tsawv ces zoo nkaus npua twb yuav txhav no los mas. Tus twg los txog los yeej los xauj, tus twg los txog los yeej los saib. Cuaj leeg kaum leej los txog los saib tus npua yeej tuag tiag tiag li lawm no na, tuag tib tug qhov muag qi nti ntawd, ho los ntshav liab pes vog. Cov aub twb tsis quav ntsej, aub twb mus pw zaum tom tej so los siav. Neeg los neeg twb los zaum so los siav pob tw mob ncu tag. Ces thaum uas lawv los txhij los txhua li no ces cov laus txawm nthe nqho rau cov hluas tias, Tsuag tsuag nej cov hluas na, kav tsij npaj tuav tes tuav taw tso muab hlais sib faib puv tso yuav mus tsev lig lawm thiab. Lub sij hawm ntawd mas muaj ib tug tub hluas, tus tub hluas no mas yeej yog peb cov niag txiv ntxawm thiab no, raws li kuv txiv tham na, yog peb cov niag txiv ntxawm mas lub npe hu Kub no. Tus Kub no no mas thaum ntawd twb tsis tau yuav poj niam, tseem hluas hluas xwb. Hnub nyoog ntshe yuav nyob li ntawm uas 14 los mus rau 15 xyoo ces yeej txawj txawj nrog cov laus raws npua teb caum kauv tos kauv tos npua teb lawm. Ces lawv txawm npaj riam zom zaws ces los muab tus npua ntawd npaj tso yuav muab hlais no ces ua cas kub nyob kiag rau ntawm luas tus npua ntawd taub hau, ua cas kub ntsia ces tus npua ntawd ntsais ntsais muag no na. Ntsais ntsais muag txiav txiav muag ho qhov muag ces ntsuj ncia ntag zoo nkaus thaum tus npua tsis tau tuag. Ces kub ntshai, kub qw ib suab ces kub txav zog ntawd pem toj ces kub tias, Ab, tsuag tsuag tus npua yuav sawv, npua ntsais ntsais muag lawm. Ua rau sawv daws ceeb tag ntho phom zom zaws, kub thiaj li ob plhaw ntawd pem toj phoom lawv vij voog rau pem. Ua cas lawv ntsia zoj tus npua tuag tib tug nplaig hluv leg ntawd, qhov muag qi nti. Ces cov niag laus txawm cem kub tias, Ab, niag me nyuam yaus dab tsi ua cas yuav mus dag tag npaum li ntawd? Es npua twb tuag qhov muag qi nti li ntawd, nplaig hluv leg ho ntshav ob ris sua li ntawd lawm es hais tias npua ciaj li cas thiab npua twb tsis ntsais muag. Niag hluas dab tsi ua cas yuav mus plhom moj tas npaum li? Tsis muaj tseeb mas txhob hais, tsis pom mas txhob dag me. Npua twb tuag npua lawm ua cas tseem yuav hem sawv daws li ko thiab? Ib tsam tsis faib nqaij rau tiag. Cov laus txawm cem kub hnyav vog li ntawd ces kub tias, Ab, kuv yeej pom tiag tiag hos. Tus npua ko tseem ntsais ntsais qhov muag ho, qhov muag cum ciav lawm. Tab sis cov niag nyob ib puag ncig ntawd lawv tsis pom li, kub tib leeg thiaj pom xwb ces kub ntshai na. Ces kub cia li mus zaum tib tug mluam mlob rau pem. Cov laus nthe tias, Tsuag tsuag mas los tuav tes taw npua nram no es lawv yuav hlais lawv yuav txo cem mas. Los kub yeej zaum kub tib tug mluam mlob pem tej zoo nkaus tshee nkuj nkawm xwb. Ces muaj ob peb tug niag uas txiv hlob ntawd nug kub tias, Kub, es koj puas pom tus npua ko puas ntsais qhov muag tiag mas? Kub tias, Ab, kuv yeej pom ntsia ntsoov, kuv zaum kiag ntawm tus npua taub hau ko. Nej hais tias kom mus tuav npua tes taw yuav hlais no ces kuv yeej yuav luag sawv, tam sim ntawd ces kuv ntsia ua cas tus npua qhov muag nruj qoov ho cum ciav li tiag. Kuv thiaj ntshai thiaj qw. Cov laus txawm tias, Niag me nyuam yaus ntshe qhov muag txaij xwb, qhov muag fam xwb, tsis muaj dab tsi, sawv daws ntsia twb tuag lawm ne. Lawv muab tus npua ntawd hlais. Ces tus tua uas yog yawg Txoos Thoj ntawd no mas nws tua ces nws tau lub taub hau os. Ces thaum ntawd ces leej txiav kiag lub taub hau coj mus tso kiag rau ib qho tod lawm. Ces lawv tsuas yog luam lub cev thiab los mus rau tej tes taw ces muab cov nqaij ntawd luam tso yuav muab sib faib puv. Ces thaum lawv tab tom muab cov nqaij ntawd los mus sib faib puv es twb muab luam tag tso rau hauv nplooj, es tus faib ces yeej los faib tua ib thooj pov rau ib puv zuj zus ntawd. Thaum ntawd Kub lawv muaj ib tug txiv hlob, tus txiv hlob no mas lub npe hu txiv hlob Nyiaj Vwj. Tus txiv hlob Nyiaj Vwj no mas lub sij hawm ntawd nws yeej muaj muaj hnub nyoog lawm tiag, yeej yog ib tug laus nyob rau hauv uas lawv pab pawg uas mus caum npua teb no thaum ntawd mas tsis coob heev thiab, ntshe yuav muaj thaj tsam li yim cuaj leeg ntawd. Ces ua cas tus txiv hlob Nyiaj Kub ntawd mas nws laus ces nws kuj ntsia cov hluas ua thiab nws nthe cov hluas xwb. Ces nws txawm sawv rau ntawm cov niag hluas ib sab ces ntsia cov niag faib nqaij ntawd faib nqaij, ces nws pheej xam ub xam no thiab. Ua cas nws ntsia zoj ntawm cov hluas sab tom nrab qaum tod es lub taub hau npua es lawv muab txiav txawb rau tod es ib ntsis faib nqaij tas ces tus tswv uas tua tus npua teb uas yog yawg Txoos Thoj no yuav muab lub taub hau npua ntawd ris los mus noj. Lub taub hau npua lawv twb muab txiav tu rau tod lawm, ua cas tus txiv hlob Nyiaj Vwj ntawd ntsia zoj ces lub taub hau npua tod lub qhov muag ces ntsais duj doos tiag. Ntsais duj doos qhov muag cum quj le rau ub rau no zoo nkaus thaum tus npua tsis tau tuag es npua yuav tom neeg. Nws ntsia ib pliag nws xav tias tsam nws qhov muag fam qhov muag txaij, thiaj mos qhov muag tsuag tsuag rov qab ntsia zog, ob lub taub hau npua tod ob lub niag qhov muag mas ntsais pluj pliav tod tiag. Nws ntsia muaj ob lwm peb lwm ces nws thiaj hais rau cov hluas tias, Tsuag tsuag cov hluas, ua cas lub taub hau npua tom ko qhov muag tseem ntsais pluj pliav tom ko? Cov niag zaum ze rau lub niag taub hau npua tod ces lawv ceeb ces lawv sawv vij voog ntawd. Lawv ntsia zoj mus, ab, lub niag taub hau npua twb txiav tu rau tod lawm na, tsis lam kab qhov muag yuav ntsais duj doos. Thaum uas tus txiv hlob Nyiaj Vwj no qw tawj ntho li no sawv daws ntsia tib tsoog mus, taub hau npua nyob tib lub niag uas lawv muab txiav tu tib lub kheej lam Qhov ntswg npua ces ntes dhuj ntawd xwb. Lawv txawm tias, Ua cas neb ob txiv tub ko es, tus txiv hlob Nyiaj uas Vwj no mas yeej yog uas tus txiv ntxawm Kub no lawv cov txiv hlob kiag thiab os. Ua cas neb ob txiv tub ko es yuav hais ub hais no li tsis xav noj nqaij los ua cas? Thaum no mas txiv hlob Nyiaj Vwj ces nws yeej laus thiab los lawv yeej hais kiag li no ntag. Txiv hlob Nyiaj Vwj thiaj tias, Kuv laus lawm kuv yeej tsis dag nej ho. Kuv twb ntsia ob pliag peb pliag, mos qhov muag tas ntsia dua los yeej ntsais ntsais muag tod kuv thiaj qw ntawd rau nej cov hluas. Tias ua cas txawv tas npaum li. Ces tus tub uas Kub thiaj li hais kiag rau tus txiv hlob tias, Txiv hlob, puas tas kuv pom nej pheej tsis ntseeg. Puas tas kuv pom tiag tiag ho, tus npua ko nyob kiag ntawm kuv ko taw, kuv ntsia ntsoov ces npua ntsais ntsais qhov muag tiag. Tus txiv hlob thiaj tias, Tub, kuv los pom li ntawd thiab. Ces thaum no ces cov uas xav ntau ces yeej siab ces yeej ua nyuj nyas lawm ntag. Ho txiv hlob uas Nyiaj Vwj thiab tus tub Kub nkawd ces nkawd yeej tsis tshua xav yuav phuv nqaij ntawd lawm no los mas muab hais tshab zoo nkaus ib me ntsis txias siab. Tab sis thaum no ces faib ib leeg ib phuv ib leeg ib thooj lawm ces lawv nqa zom zaws ces tsis pom qab ces lam nqa lauj. Nqa loo los cov nqaij no sib faib tag ces nyias nqa nyias thooj nyias nqa nyias pob. Es nqaij liab pes vog los mus lawm ntag na, aub ces sib tog ib ib awb awb los mus lawm thiab. Ces lawv los mus ces txog ntua zos xwb nyias nkag nyias vaj nyias tsev. Tus txiv hlob uas Nyiaj Vwj no thiaj li tsis kaj siab ces thiaj li ncaj qha tuaj rau pem tus tub Kub no lawv tsev uas nws txiv lawv yeej nyob hnub ntawd mas Kub txiv lawv ho tsis mus nrog lawv raws npua teb ces Kub txiv ho nyob hauv tsev ces ncaj qha nram tsev tuaj txog, tuaj txog ces thiaj li tuaj noog kiag Kub tias, Kub, kuv yog koj txiv hlob na, es kuv noog koj zoo zoo, noog koj meej meej seb puas tas koj puas pom li cas tiag. Ces phuv niag nqaij mas yeej coj los dai rau pem hauv plag tus niag nqia lauj pem. Ces Kub yeej hais rau Kub txiv hlob thiab Kub txiv tias, Txiv hlob thiab txiv las, yeej nrog nej raws raws kauv raws npua teb los laus nkoos li no thiab ua cas zaum no peb tua tau tus npua no mas txawv txawv. Sawv daws yeej los tag tsis tshuav leej twg lawm, cov tos ces yeej tos tos mob pob tw tag. Es thaum hais tias yuav muab tus npua ntawd hlais nej cov laus qw zom zaws ntawd ces kuv twb yuav luag sawv no ua cas tus npua ntawd ntsais qhov muag duj doog, qhov muag cuj pliav cuj les ntawd ces kuv ntshai kuv twb qw ib suab. Ces lawv hais tias kuv dag xwb, kuv yog niag me nyuam yaus kuv dag xwb, ib ntsis lawv tsis faib nqaij rau kuv, ces kuv yeej ntshai lawm os. Ces kuv niag me nyuam yaus kuv hais lawv tsis nyiam ntseeg ces txiv hlob thiaj pom li ntawd xwb. Thaum no tus txiv hlob Nyiaj Vwj thiaj tias, Tub, yog koj pom meej pom tseeb li ko mas ntshe yog lawm. Kuv los kuv yeej pom thiab tiag, thaum cov hluas lawv sib tab tom faib nqaij ntawd ces kuv yeej ntsia ntsoov lawv faib nqaij thiab nthe lawv faib tias qhov no rau qhov no thiaj tsim nyog. Kuv xam ub xam no thiab kuv ntsia lub taub hau npua tom lawv pob tw ua cas ntsais muaj duj doos ho zoo li yuav tom neeg. Tab sis tsuas yog lub taub hau npua lawm xwb ho qhov muag mas cuj les tiag. Ces thaum no Kub txiv thiaj li hais tias, Yog neb twb pom li ko mas seb puas tsim nyog noj cov nqaij ko. Yog tsis noj los tsuav tsuag tsuag pub aub xwb ho aub coob coob. Ces txiv hlob Nyiaj Vwj thiaj tias, Nqaij mas tau los lawm yeej xav noj tab sis mas pom txawv txawv li no ces luag mas luag tsis pom. Tej zaum luag ho xav noj tab sis wb ob txiv tub pom lawm ces wb txhob noj. Cov niag nqaij no noj tas los yus tsis rog, noj tas los tsis muaj. Yuav noj los mam tua nas tua noog noj xwb tso. Ob phuv nyuag nqaij no ces aub khwv khwv ces muab pub aub xwb. Ces nkawd cia li muab tsuav hlais tsuag tsuag ces cia li w rau aub ces aub cia li sib tog ib ngi ngauj ngauj ces aub muab noj tag. Ces cov kwv tij uas lawv mus raws tus npua no ces lawv tsis paub lawv tsis pom ne, ces lawv zoo siab tias tau nqaij no ces coj los noj tiag. Tab meeg coj los qha coj los hau tsheej lauj kaub rau poj niam me nyuam noj ces lawv noj tag cov nqaij no xwb. Ua cas dhau plaws qhov ntawd los mus tau yuav luag ib hlis xwb ntag, ces thiaj ua mob kiag rau yawg Txoos Thoj. Yawg Txoos Thoj yog tus tua ne ces ua mob kiag rau yawg Txoos Thoj ces mob ces ib nyuag kub taub hau xwb no na, ib nyuag kub taub hau xwb ces Tsob ntshav ntswg tsob ntshav ncauj tsis paub hais li, hnoos thiab ntuav ces ntuav tau tsheej thooj tsheej thooj ntshav. Ho los ntshav ntswg ces los si laws si laws mos nkaus li tua qaib xwb. Los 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 ntshav ces tej thaum tsaus muag ces vau nrov toog ntawm tej. Ces yawg Txoov Thoj mob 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 li no ces yeej ua neeb kho. Thaum ub mas nyob rau pem roob xwb ces mob loj mob me los yeej tsis muaj tsev kho mob tsis muaj kws kho mob ces yeej yog ua neeb, yeej yog fiv yeem thiab uas muab tshuaj ntsuab xwb. Ces ua neeb tau yuav luag ib tog hli ntawd, ces yawg Txoov Thoj tsob tsob ntshav ntswg tsob tsob ntshav ncauj ces yawg Txoov Thoj cia li tuag. Yawg Txoov Thoj tuag ces lawv xav hais tias ntshe tej zaum nws muaj nws mob xwb no. Ces sawv daws nroo nroo hais tias yawg Txoov Thoj tuag lawm ces ntshe tsis muaj leej twg coj peb mus raws kauv rau npua teb lauj. Yawg Txoov Thoj tuag kiag tau thaj tsam rau xya hnub xwb ces mob kiag rau cov kwv tij uas lawv mus raws tus npua ntawd tiag. Cia li thooj txhij mob ces pw ntog zom pes zaws ces hais tias tus pem mob lawm, hais tias tus nrad mob lawm, tus tod mob lawm no xwb ces hu yuav mob tas cov niag kwv tij uas lawv mus raws cov npua ntawd. Tshuav kiag uas tus txiv hlob Nyiaj Vwj thiab tus tub uas Kub nkawd ob txiv tub no xwb. Lub sij hawm ntawd mob coob coob li no ces lawv thiaj li muab sib noog kiag los mus ces thiaj mob cov uas mus raws tus npua ntawd xwb na, ho lwm cov mas tsis mus ces nws kuj nyob nws thiab. Yog li no tus txiv hlob Nyiaj Vwj twb me siab poob siab nthav tias, ab, tsam muaj tseeb li qhov yus pom tiag lauj. Ua cas thaum ntawd yuav tsis cheem lawv ib los kom txhob noj cov nqaij no thiab. Yog li no tus txiv hlob Nyiaj Vwj no thiaj los tham qhia kiag cov laus uas yog cov niam cov txiv cov pog cov yawg tias, lawv mus raws tus npua teb tas los ntawd mas zoo li no li no na. Mas nkawd hais rau cov ntawd los lawv tsis ntseeg, lawv tseem cem hais tias puas yog tsis xav noj nqaij thiab no ces nkawd kuj tsis xav hais ntau. Ces thaum faib cov nqaij tag ces los txog vaj txog tsev, ces nkawd ob txiv tub no yeej tau sib tham. Ces hais tias pom muaj pom tseeb pom meej li ntawd ces nkawd ob pob nqaij mas nkawd tsis noj mas nkawd muab pub aub tag lawm. Mas cov ntawd ces ntshe lawv tsis paub ces lawv cia muab lawv cov nqaij hauv noj tag ces ntshe seb puas yog muaj mob li ntawd, tsam yog tim qhov ntawd no ces. Thaum no txiv neeb txiv yaig lawv mam li saib los mus ces tim qhov ntawd tiag lauj. Tus npua no mas ntshe yog ib tug npua uas muaj hwv xyeej los yog ib tug npua dab. Mas ntshe nws yeej ib txwm nyob kav lub hav zoov hav tsuag ntawd ces sawv daws pheej mus raws mus raws los yeej tua tsis tau thiab yeej tsis pom, pom los tua tsis raug. Tab sis hnub ntawd ces ntshe tus yawg Txoov Thoj no ho mus fiv qhov ntawd thiab. Tsis tas li no thaum lawv tua tau tus npua ntawd los, lawv muab sib faib nqaij tag rau tom hav zoov ces los txog vaj txog tsev ces yawg Txoov Thoj ho cia li tsis nco qab ces txawm hnov qab tsis los mus pauj tsum mov thiab los mus ua rau sawv daws noj sawv daws haus thiab no na, tsis los mus npws laig sawv daws thiab. Ces ntshe tij ob qho peb qho. Thaum no cov neeg mob ris rws ces mob zog nkaus yawg Txoov Thoj thiab tiag, tus twg mob ces mob kub taub hau ces tsob ntshav ntswg ntshav ncauj, ces sawv daws paub tias ntshe yuav tsis zoo yuav tua tas lauj. Thaum no sawv daws ntshai lawm. Ces tus nyob hauv zos los kuj nyob, ho tus tsis nyob ces muaj kwv muaj tij qhov twg ces khiav li lawm. Ho muaj liaj muaj teb nyob los khiav nram liaj nram teb tsis kam nyob hauv zos. Tshuav tus puav nyob rau hauv zos nyob nyob xav tias yuav zoo ua cas thaum yuav tuag ces cia li nyob nyob tuag tus nyob nyob tuag tus. Tuag zoj tus no muab pam ntawd ntiag pov tseg, kaum tawm hnub tuag kiag tus tod lawm. Pam tsuag tsuag tus tod pov tseg, kaum tawm hnub xwb tuag kiag tus pem lawm. Ces tuag sis laub sis liaj li no lauj, ces cov nyob hauv zos hauv tuag tag. Ho cov uas khiav mus rau kwv rau tij, khiav mus nyob nruab liaj nruab teb los yeej mob hnyav quj qees li ntawd, tsob ntshav ntswg los ntshav ncauj. Ces nyob tsis taus yeej paub tias yuav tsis zoo lauj, yuav tuag nruab liaj nruab teb nram kwv nram tij los ntshe yuav nyuaj. Coj rov qab los rau hauv zos hauv, los txog hauv zos hauv ces tuag tuab ntws li ntawd na, ces xya yim leej yim cuaj leeg li ntawd ces tuag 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 li no suaj kaum tag nrho lawv cov uas mus raws npua teb es noj cov nqaij los yog noj tus npua teb no. Seem los yog tshuav kiag ob txiv tub uas yog txiv hlob Nyiaj Vwj thiab tus tub Kub nkawd xwb. Lub sij hawm ntawd mas ua rau sawv daws ntshai tiag tiag, ces sawv daws yeej ntsia ntsuj ntsoov thiab tos rwg seb txiv hlob Nyiaj Vwj thiab tus tub Kub no ob txiv tub nkawd ho puas yuav muaj mob puas muaj nkeeg, puas yuav ploj yuav tuag li cas, puas muaj tej yam txawv txav li cas. Tab sis tom qab cov kwv tij lawv tuag tag ces tshuav hlob Nyiaj Vwj thiab tub Kub nkawd, nkawd kuj nyob nkawd li ntawd, nyob tug plhu tshiab khiv ho rog rev ho noj mov qab los tsis muaj mob qhov twg li ces nyob nyob ces thiaj mam paub hais tias tus npua teb lawv mus raws lawv tua tau no yog ib tug npua teb dab, ntshe yog ib tug tim tswv xeeb teb xeeb chaw los ua li cas. Ua cas es lawv twb tua tau muab taub hau txiav tas rau ntawd es qhov muag tseem ntsais ruj room li ntawd mas tej zaum ntshe yog dab npog dab mooj lawv lawm es tsis pub lawv pom tsis pub lawv paub, es thiaj li pub tus txiv hlob Nyiaj Vwj thiab tus tub Kub no nkawd pom nkawd paub ces nkawd thiaj tsis noj phu nqaij ntawd mas nkawd thiaj tsis raug teeb meem thiab no na. Es yog li ntawd nyob rau txoj no ces kuv muab tham coj los mus tso tseg cia li ntawm no. Mas kuj yog ib txoj uas tau tuaj ntawm tus txiv hlob Vam Tswb, es kuj ua tsaug rau koj tus ua txiv hlob koj tseem qees los yog faib txoj no tuaj rau kuv tub tham tsim kev lom zem rau sawv daws tau mloog thiab. Ho foom ib lo lus rau tsoom phooj ywg cov mloog sawv daws txhua leej txhua tus, kom sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo nrog rau tsev neeg thiab xwb es muaj sij hawm caij nyoog peb mam rov sib ntsib nyob rau txoj tshiab tom ntej no. Ua tsaug ntau, sawv daws nyob zoo.